Kodi Michael Ussi tinene kuti basi chifukwa kwachitika zinthu zodabwisa kwambiri pamene President Lazarus Chakwera walengeza kunena kuti anduna azamalonda avitumbiko mumba akuyenera kuti akasogolere Amalawi kumwambo wa SADC, kumsonkhano wa SADC kumene ukuchitika pa 17 August ku Madagascar. Ndipo avitumbiko mumba ndi amene apite kukayimira ngati msogoleri kukayimira apa Chakwera kumeneko. Ndipo anthu akudabwa kuti kodi pamene pazi kukhala bwanji. Tinene kuti Ussi ndi kuti basi mu mbiri ya dziko lino sikawirikawiri kuona msogoleri wa dziko akusankha nduna kuti akayimire ngati msogoleri ku msonkhano wa SADC ngati umenewo. Ndipo ngati zidachitikapo ndikhulupirira kuti ndi nthawi zochepa zokha, koma kawirikawiri chimene chimachitika ndichonena kuti amene ali vice president wa dziko ndi amene amapita kukayimira msogoleri wa dziko ku misonkhano ngati imeneyi. Koma ndizololedwa ndithu kuti msogoleri wa dziko lino asankhe munthu wina aliyense ali ndi mphamvu zimenezo ndithu, koma kawirikawiri zimachitika motero ndithu kuti wachiwiri kwa msogoleri wa dziko ndi amene amamusankha kuti apite akayimire msogoleri wa dziko ku msonkhano wa SADC. Koma izi zazesa mafunso pamene kuli chimkulirano komanso chimpwirikiti pakati pa msogoleri wa dziko lino komanso Vice President Dr. Michael Ussi, pamene Michael Ussi akuyenda mdziko la Malawi lino nkumafalisa kunena kuti boma la Chakwera ndi lakuba, ndipo mmenemu muli mbava zochuluka kwambiri, koma president akungoyang'ana nde kumachita kunena kuti pamene pali chimpwirikiti chimenechi president ndi kumakasankha avitumbiko mumba. Monga mukudziwa kuti avitumbiko mumba ndi running mate wa Chakwera pa chisankho chimene chikubwera pa 16 September. Achakwera apita limodzi ndi amumba ku zisankho zimenezi, ndipo ngati azawine ndi kuti mumba azakhala vice president wa dziko la Malawi. Koma pano sadakhale vice president ndi nduna chabe, nde tinene kuti amumba awasankha chifukwa choti Michael Ussi akuchita chinkulirano ndi president. Izi mutiuze ndinu ku comment section, koma padakali pano tione kuti anzathu akuti bwanji kuma comment section pa nkhani imeneyi, chifukwa zambiri ndezi kukambidwa ndithu, koma timve kuti maganizo anthu ena ndi otani. Tatiyeni tione limodzi, komanso inu tikudikira ma comment anu pansipa. Koma tisanapite kaye kuma comments timafuna tinene kuti mukumbukira kuti dzulo Jesse Kabwira anali ndi press briefing, ndipo mu press briefing imeneyi adanena ndipo adasindika kunena kuti Michael Ussi akuyenera kutula pansi udindo. Dr. Michael Ussi ana kamba zingapo ndithu, koma Malawi Congress Party ifuna yankhe motere pa zonse zimene akhala akukamba wa vice president, chifukwa iwo apokhala kuti munthu woti ali mboma sanga manenenso zinthu zonyoza boma, ndi kuti ngati boma ililira kuba iwo nawonso akuyenera kuti atule pansi udindo kapena kuti afufuzidwe. Nde kodi izi zitha kukhala zosatira za zimene Jesse Kabwira anayankhula, kapena tinene kuti izi zangochitika basi ndipo vice president Michael Ussi akhale akupasidwabe maulendo osiyanasiyana. Koma zambiri tikhale tikumva, komanso tonse tilipo pano tikhale tikuona. Nde tione kuma comment section kuti anthu akuti bwanji, komanso inu mukuti bwanji ku ma commentiko. Tichite mongosunga nthawi tiwerenga mwachangu ma comments amenewa. Awa oyambirira kunena kuti zopusa kwa basi, Michael Ussi wasanduka mdani wanu, shupit. Ena kuti zakeyu zake zada apa MCP pa chongolero, amene wazikuoneka kuti zikwasangalasa zimenezi. Ndipo ena akunena kuti it was supposed to be Ussi, koma zayang'ana kungolo. Ndithudi amenewo akutero ndithu kudandaula kuti Michael Ussi ndi amene anakayenera kupita kumeneko. Tiyeni tipite kuma comments ena kuti chani. Akuti it has pleased His Excellency Mr. Jairus to delegate Ussi chilungamo kwambiri.
akuti Ausi chilungamo kwambiri. Zinthu zake zovuta kwambiri. Tiyeni tipite a comment ina anthu ena akuti bwanji pamenepo pa nkhani imeneyi ya Ausi. Akuti northern in power, we are tired of southern leaders, viva Mbappe. Amenewa akutero ndithu akuti anthu akumpoto sopano akuyenera kuti alamulireko atopa ndi anthu akumwera. Amenewa comment awo ikutero. Akuti as Malawians we joke a lot. Amenewa akutero ndithu kuti ife timasewera ndithu makamaka pa nkhani imeneyi ya ndale. Ndakuti it's in order as regard the current political climate between the VP and state president, accusing government, yet he took a mammoth of delegates 43 against 2 or 3 or 6. Ndipo amenewa comment ya kupitirira koma mwachidule iwo achimena okamba ndijonena kuti akuti sizoyenera ndithu kuti zinthu zimenezi ziende chonchi komanso kupanga accuse boma amaiko osamenera kuti azili tosa boma pa nkhani ya Katangale potengera kuti iwo onso nawo ali part ya government nde sakuyenera kulitosa boma. Amenewa ni maganizo a mkulu amenewa pa comment yawo. Kuti why not Michael Ussi, who is the current vice president of Malawi? Amenewa akufunsa choncho kuti kodi nchifukwa chani simunatenge Michael Ussi? Kodi vice president wa dziko lino ni ndani? Nawonso akudaba motero kumadana akale kuti president amakhala ndi mphamvu zosankha wina aliyonse olonda katha kuwasankha iwo koma pachikhalidwe kwambiri amakonda kutenga vice president nchifukwa chake wina aliyense akudabwa. Koma tipitirize kuona ma comments akuti Ussi will never face across the border from now unless self-sponsored. Iwo atangogamula modelo nena kuti Ussi sazapitanso kunja kwa dziko lino pokhapokha atakhala kuti ulendo ndi wawo ndithu. Moti kuti azapite kunja motumizidwa ndi boma zimenezi zathira pompa ndipo ayiwale. Amenewa akupanga comment yoteroyo malingana ndi mmene zinthuzi akuzionera. Nde amenewo anali ena mwa comments amene anthu akulemba makamaka pa nkhani yokhuzana ndi kutumizidwa kwa avitumbiko mumba kupita ku msonkhano wa SADC ndipo kumeneku ndi ku Madagascar apita pa 17 umene uyambike pa 17 ku Madagascar kumeneku. Ndipo president Chakwera chawakomera kuti awasankhe iwowa kuti akawayimirire ndithu malo mwa iwowa. Nde zinthu zimenezi zikuchitika ndithu Malawi muno komanso zabusa weyeweye makamaka pakati pa Malawi makamakanso mu nthawi imene president a dziko lino ali pa kusagwirizana kwenikweni ndi vice president awo Michael Ussi makamaka pa nkhani yokhuzana ndi Katangale. Michael Ussi akubwera poyera ndithu kumanena kuti boma la Chakwera ndi boma la Katangale ndi ziphuphu ndipo mboma mmene mwavuta kwambiri ndipo boma laola makamaka ndi Katangale. Nde zambiri ndi zimenezo, zambiri ndi zimene zakambidwa. Timangofuna tikupaseni nkhani imeneyi kuti ndithu zasimikizika kuti avitumbiko mumba ayamba kugwira ntchito zina ndi zina zimene Michael Ussi amagwira ngati vice president. Nde kufikira nthawi ina tingoti mwakoma nonse zikomo.